Mukwai natendekela kukabambwa. Kukabambwa mukwai kuli lyashi tulekonka uko mukwai batungenyeko abaume babili kutila balyupana pa caume ceka ceka. Akalimbusha katile aba babili balekala capamo, umo afumine kumufukulila kulya ku Mafken, acita fye mukwai amoneka ngo mwanakashi ne mibele fye no kupenta alapenta na fyonse ifyo bamulanshishe ku mulumendo uyo ndekupa, efyo batendeke ukulaikala bonse. Nomba ati apo cakosele pakutila pakukumana epo caleyafya, uyu mwanakashi ali yo mukwai tatulapimisha HIV, ndefwaya nga twapimisha nomba tukambe kukumana tukafyalye abana. Kanshi uyu mulumendo ico nao ali wa makwebo efyamukansha, alamupeela ne ndalama kaye kashitisheko kapenta kulya kashitisheko finshi kumufulila filya fine ashita no kubwelabwela bwino bwino fye fyaisaikala. Ubushiku bumo umwine wa wine mwaume munanko waleta ati mukashi alisafumapo. Ilyo afuminepo bashalapo na shikulu bantu umbi uwaishilepo nao polo nao nga wa makwebo. Efyo wine umwaume waipanga ukuti mwanakashi atendeke ukulailishanya bwena bwafya bwa baba tabekala pa ng'anda balanshashasha na shani na shani uko. Efyo ulya aumfwele lya shele kanshi munene kambe na iwe pantu uyu munensu okwele takwishibikwe. Nawe caishile mupesha mano cakutila ati panuma ya nshiku baikele nanko uyu muntu tababalile abakumanapo, aletele yo tatulapimisha ekeshi pakuti imishibe ifyo mwaba. Ilyo baikele fi caleta mipamba katushinombepo caishiletwa eshi alolekeshiye napo nga ile musanga mukusamba napo nga cali shani ekuyamona mukwai abakwata olupopo akwata ububoni ebele ee pano tapekalwa efyapundile abantu baya bayako ndelikonka bwino ilyashinjishiwe nga bali mwikata nga cili shani nga ali kwisa pakuti twishibe fyalatika ilyashi lyamba mukwai kubipa tetwishibe ko fyalafika na kumishi nomba abaume baleupana beka beka na bana bao beka beka. Ili lyashi lyatenshe ichalo kula kabambwa tulefo okumona lyalafika pi abanensu bakapokola balatwafwa shani mu lyashi lya musango ifi. Ecalenga mukwai na iposa kulya kuchinsanka kukatansha lubali mwe bakulya kusamfya nga muleya kulya kuchinsanka pali bamukwai apo beta ati pakatansha kale pali isabinga nshi elo kabili paliko neshilu imo kwa nsombo lyalemba ati kabushi na ibile kukatansha ikanchita fino lesubilo munyina ne Brian kuli bama bana bula kwa nsombo lilyashi alelibukisha ilo twali abaicha balumendo akakalishilu kalimbile fyo finelo kafumine kulya. Kwaponeke mpamba kukatansha mukwai uko umulumendo aile mukuipa isabi mukumana ifikatansha kwine kulya afumine kuchinsanka ili aletimba mukombo mukwai ne ntwanika ne isumbu lyakwe ntolemo bakatanga babili yoloke abana baye balye ingwena yakantu yafuma noku nokwisa munyamuna kunkuluntu yamuposa mukwai na mumenshi epela mukwai ya lyako na fimo yashako na fimo icamupamba icapesesha mano cakuti ati bailesanga nomba t-shirt shikipa nangu insengereti munda ya muyashi. Ilyo basangile abantu munda ya muyashi baimya shikipa ngati shikipa wakwani uyu wakwantwanikane e kumulungama nga iwe shikipa asangwa shani munda ya muyashi elo shikipa ofwala lyonse ati yokwena nene mwipeye tatwa na shaba neka efyo baimine abantu bebele chali kulile mwengwena mwapo abantu libauleni umuntu pumeni mpaka baipaya efyo bali olyoseshe ili lyashilinkwa ite ukuti yachitike kweka kuchinsanka lyaisa iposa nomba kula kuchifuna buli kuchifuna buli nakwa bakashana baile mkowa katwe tusatu washeko noko watoweko elo nomba ilyo balesamba nokupwisha bapwisha ekwisa ikata pomo bamutonso okulu mumenshi kunkuluntu nokusenda basenda ingwena akantu yasusula kokulu yalya yamulya mwenga mwamona chikope namitumina kuti mwalila yakalakata mo mukwai na mumalali efyamala fyonse yasha yamucha nembafu ifyo baile yabula abantu batendeka okulolesha napo nga baishibe shani bebele ni ulya okuyaipusha ulya muntu naona pali chishibilo bamwene ebele nshaba nekana bana ulya na ulya efyo bayambile okupuma abapachishi island palya pachishi bapuma baipapo omo bakonka na umbi wa matuka bayaipa basampa nefyuma bakonka na umbi baipansha balumbulya amashina pano pachilimba efyo baipeya abakumanine folo nokushika bene bayashika bakapokola balebutukila kumwalishibani pamenshi pala pachishi bale mukufika mukwaifyana kulola basanga nokushika nabashika no wakuikatapo tapali baikatapo fye umo o balefo kuti bepushe ipushe ngeli ashili aendele shani ili pakuti muwipaya abantu bane chakuti ati shani abene abati twaliwa kungwena kulingana nefyo abene balanda batila shakupanga fye shingwena te shachinka bapanga fye mukwaini bachisanguka lyashila kuti nga wamfwa wawira mukwaina mutoli ero nga chine chine kwali wamwe basanguka ingwena ninchi mulabifya lelo nacho chakuchita mwe bachitile ifyo nafyo mwasendele funde mu minwe nawo mulandu mwachitile nga bamikata mukafwila mu fifungo pantuta mwakwata nsambu ishakuipayo muntu mwaochiapo nomulilo ero nomba mwakwata nsambu shakutwala kukapokola nakuyasusa kuti ati mukwayo omuntu achite ifi nefi twafweniko bakapokola pakuti ichilye echamusanga nemilandu nokupingula echapingula fyonse fyalitantama mukwayo naiposa mukwayi kulya kuchilubi kunchende ntena ati kulunga yo kuchilubi kwa mwape kalunga uku kuntu mukwayi kwa mwape kalunga nakunkwila kana besa kwisana ba mwape kalunga nga bali umutendele saba pale ufumile lyashi lya mipambelo tukutitwa kutila. Kansakala alipona kuli ilya ncende ati abana abanono balapwa ukufwa, kanshi kulashika fye apa bashika, apa bashika. Nshalumbula icipendo ndefwaya nkashininkishe ku ba, ku ba bumi kulya ku Chilubi bakanshimikileko ni banga bafwa kuli kansakala abana. E ico abafyashi balomba mukwai butukileniko kabatulanyeniko mubafweko abana. E miti ikula e mpanga abakwisa pyana ba congo cipwaila pa tulimbusha. Nomba nga bamba ukufwa ne myeshi itatu imyaka 4 ninshi mukwai icalo camba ukonaika ilyashi taliweme kulya. Cansensenta mukwai naipoosa kulya ku ncende ya Mongu kulya ndemona kuli yali Mulunga. Uku nako nako ifipondo fyaliipako cilolo wa mfumu icakuti ati calileta mukwai umwenso icikalamba nganshi. Akalimbusha kashimike ukuti ati abashikulu bantu bali ne myaka iyakufyalwa amakumi cine lubali na ibili, 72, kabili ni bacilolo wa mfumu imwe ifi. Ati baishile pokelela ilyashi ukuti ati ala mulya mu fisapa namwime nsoka mwibala lyenu, kanshi insoka ilepuma napo nga ilesuma abantu napo nga cali shani. Efyo basendele shifyala no mwishikulu no mwana katuleya basenda na shotgun no kuyafika kulya no kubwela. Efyo babwelele mu cungulo muli ba 21 baisa twala ubunga kumo. Ilyo babwelele mu kutwala ubunga uko babwela pa ng'anda baamba no kulongola ifipe bakwete baletwala mukwai mu ndelwa mu kitchen. Panuma ya kutwala fyonse mulya mu ndelwa elyo baishile bwela ati bakome nomba motoka. Efyo baishile umfwa fye ya kuba tuteya munuma na nkum. Abantu baumfwa ciapoka ati oo limbi nifi batemwa ukulisha imfuti bashikulu bantu aba baletinya basakala abakubebile inyanje mu butala. Kanshi ninshi naba batimba mukwai akalala mpunga baikuntana panshi abana ukwisa mona owe batata abantu ekulongana. Calileta mukwai ubulanda uwacitile ifi tabalamwikata no mulandu abepaile taulaishibikwa. Lyashi lya fyanakololwa mukwai. Camposa mukwai na kuli bashikulu basambamo ako tupoke ilyashi lya kuti nga waumfwa mukwai waumfwana mu bulanda bwa kukafya pa 0977 79 43 53 mwe balefwaya ukushininkisha ilyashi 0977 79 43 53 0977 79 43 53 0977 79 43 53. Ine nshaishiba ukuti ati naba nensu aba bensha amasacha nabo balakwatila utulicho ku maboshi yabo, ekuti ati balakwatila itima, balakwata jealousy mwe bana kufyalwa. Ati kwaliba mukwai shikulu bantu mwakwata amasacha ayengi muno mwine mu Lusaka nshalumbule akampani kanshi kwaba banamutekenya kulya kwine kwaliba ne fifulo umukalamba oloshapo na shani. Elyo mukwai baishile bikapo akalumendo fye akaice aka myaka ya kufyalwa ndemona kali fye na 20 ekalamona pali banamutekenya banankwa. Panuma ya kubomba fye mukwai umulungu umo kalati nga kaya pa musebo amenso yashima, kaya pa musebo amenso yashima, kamba ukwikala ku ng'anda no kucula. E kutila yangu tatale sana ata shani kutumina bashikulu basambamo kana besa kuno ine akafifi kalanjipa yanshile lolesha katwisha abene mukwai mulesa abapelela mano ifyo bacita e kumukupawila atendeka no kulalolesha na kampani ibele nawo nafyuka ndi amukulabombela kumbi. 0977 79 43 53 0977 79 43 53 lyashi lyakalala mpunga. Naiposa kulya kwi boma lya Mambwe kuba ne nsuni ba mu Chimyoku uko nako shikulu bantu umo ba wa myaka 22 mukwai bamukakile ukufwila mu cifungo. Sitwamwe ng'anda ni Donza, sitwamwe ng'anda ni Donza ndeswela bali mu fungo balelumfwa ili lyashi mukwai mukafuma Lesa kampala na mwebo bafyenga na mwe bene mwabacile milandu kulapila fye Lesa akalamisunga muli bantu. Uyu shikulu bantu ati alyupile na kulu bantu uwasangile no mwana wa myaka umwaka umo na hafu. Elyo atile, Ndekupa tukalasunga uyu mwana wisakamana. E kwamba ukulatila, yo cimwana cobe cilalya sana, cimwana cobe cilalya sana, no kumwinika ishina ukuti fye eti ni lubuli uyu, ni mbwa kukulya. Ubushiku bumo baleya mu mpanga no mwina mwakwe, nabatangishanya fye fye tutangisha bana mayo, nga muleya mu mpanga no kobeka akasembe, na kulu bantu napapa no mwana baleya. E kwisa bula na kulu bantu kwisa mufyombotola umwana mu numa, panuma ya kumwikata pa kanwa na pa myona afenta apona. Efyo uyu shikulu bantu asendele umwana no kwaileta kwaishibikwe. E kuyafika mukwai kulya mu mpanga, abantu bambi mukwai bali ka, ni bakatu mukwai, tetwishe ne fya kubalondola, ni bamukutu ni nkalamo fye icituntulu. Ukuyabula makoli wesembi owatwa wanono koma umwana mu mutwe, makoli aingila na kabili kwisa tentengula mukwai akapanga panga. E kwimya ne citumbi no kuyaposa mu musebo no kubutuka mukwai fyabutwike. Na kuli bantu alesa mukubuka aeba bandume yakwe umwana nabasenda kuli bashikulu bantu umfweni umfweni balolele kwi linoko twishibe takuli abantu ekutole icitumbi baleta au kwaba nomba ningowa mukwai umushumo mulya mukwai pancende bakaita ko sign farms umfumu kana besa bajumbe efyo mukwai bamufwaile uyu muntu anina na moto kuti abutuke elyo baishile mwikata kumubwesha ati mukwai ina aleteme icimuti elyo isembe lyapusumuka lyamwingilamo kapingula atile fye mune iwe waba no kusungilwa mukati amano wakwata yabunama yankalamo wakwata amano yang'wena ne mbwili kekali omo mukafwile mu cifungo fino ndelanda aleti kwati kwafye kumune fye nshiku shakalipa pano pa calo. Naiposa mukwai kulya ku Mwinilunga kulya batila ku low density. Ku Mwinilunga nako kulya mukwai nako shikulu bantu mukwai nao alipaya umwina mwakwe. Panuma napo umubomfi uyu alemumba imito ya bu physiotherapist ni ku chipatala uku. Napo nga alemutunganya fimo ati alebombela ku Kabwe kanshi nga abwela umukashi wakwe tabwelele bwangu. Elyo nomba icacitike cakuti ati abwelele 18 hours 6 koloko wa cungulo. Alemulolela fye panse mpaka wisa mwingisha mu ng'anda mulya. Efyo mukwai baambile ukupumputana, ukupumputana kanshi utubana tulekutika. Elyo nomba mukwai aishile mu, ati oo namuminkishe, napo nga amutobele kuli cinshi, ica cine mukwai batila ci, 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 ci cabinet, napo nga batila cinshi ico ifyo abantu babikamo ifintu, ku muputule mukwai kulya kwine, efyo amu, apona panshi, akamwana kamo akaleumfwako kuyaingila kamona, finshi filacitika kuno tata? Yoo, banoko banwa sumu, banwa poison, banwa shani? Efyo mukwai apingile ne citumbi aposa mu umo aposele, elyo baishileisa balupwa baikata basenda. Fino tulelanda, balimulonga pa mulandu acitile uwabipa ngo yu. Camposa mukwai kulya kwisoka kulya ku Mposano pa mushi uko mukwai nako akamwana kabili kamo ka myaka ibili kaponene mukwai mu cishima fye naco icishashika no kushika na menshi. Akalimbusha katile aba bana babili balibasendele ku bafyashi ba nyinabo ukuya ku mabala mu kulima. Ilyo bailefika kulya abana bafyuka aba paliko ndemona kali ne myaka 5 kambi kali ne myaka ibili. E kwisabwelela ku mushi napo nga batile bowe mu cishima napo nga cali shani teti wishibe. Aka kamunankwe e kuponenamo. E fyo aka kakweteko imyaka iingiko kabwelele mukwai kuli banyina no kuti ati akantu uku abafyashi no kusekwila kwasasa ifyo babwelelemo imbila ukuyasanga cine cine fyanakulolwa. Cino munti pa epela kupunda mutuli aba kwa Lesa ekufika efyo baya bwino no kushika bashika. Ili lyashi nalyo lya mipamba kulya kobe nensu kuisoka pa mushi pa mposano ya bulanda nganshi. Tulasendeko mukwai amashiwi akabipa nganshi kuba nensu balya abaishiba ukututuminako bashikulu ba kubangwa kulya ku ncende ya ku ncende ya Lusaka nabo mukwai bashimika kwe lyashi lya kupapa. Basangwa pa 0977 92 50 25, 0977 92 50 25. Kuli mwe balefwaya ukubepusha no kushininkisha ilyashi ili, 0977 92 50 25, 0977 92 50 25. Na kuba, ati baishilepokelela umuntu uo itobo lyaingila fye ukwingila ne linso lyalifumina ku nse ne cilonda mukwai tacabala acipola papwe myaka isano 5. E kwisamulolekesha, we mwaume ni shani? Awe mukwai ine shikulu ne kano kalipondama caliliwa ekutila kwena efyo namona iwe waileulungana no wakapopo. Ati kwena kuti caba cishinka pantu ukufuma fye apo cacitikile ifyo nshabala mpolapo nici abanakashi baba tababutuka taba abakashi tabamubutuka baba fye nao efyo bamuosaosele pa mulungu utuntulu awe fyamba ukubwela ne linso lyaingila na kanwa ne nkanda shamba ukubwela no kusheta ayamba ukusheta fye bwino bwino fino ndelanda. Nayamba fye no kulaseka bwino no kulya bwino na bantu na balunshi nabaleka ukumukonka. Ku bakushininkisha ilyashi kuti mwatuma pa 0977 92 50 25, 0977 92 50 25, 0977 92 50 25. Camposa mukwai kulya ku Lumezi, kulya ku Lumezi nako waponeke umupamba uko umwaice wa myaka iya kufyalwa 5 uwa pe sukulu lya Kazembe Primary awilile mukwai mu menshi. Akalimbusha katile aba baice Bali batatu ilyo baimine, pali uwa 12, 11 no wa 5 imyaka. Katukonke batata kwi shilya lya mumana kulya baletamfya insofu, uleke tubafweko. Utu tubili twapita twayabuka muli palya pa mukuku, napo nga twaleyabukila pa mukuku twayabuka. Aka kamo kasendwa mukwai no mukuku wa ka myaka isano. Efyo utunangu twaikele palya twamba ukulolela 1 hour insa imo yapwa takaleibuka. E kucita shani? Abantu babasanga, Finshi mulecita pano? Ati, Umunensu nafilwa ukwabuka, tulelola ati ebuke apa. Papita ndemona insa imo ituntulu, naaya umunenu umukuku nao musenda. E kwamba ukukonkamo abakalamba ukuyasanga naenda 6 kilometres mu mumana kuyafika pa cabu cimbi epo bailetolela icitumbi. Fino ndelanda, mwe bana kufyalwa mwilatwala amasange ku mimana nga naipasa, imfula nga naisula. Tekwesha uku kwabuka na bakalamba fye balebila ne myotoka, amenshi yalasenda. Watwala amasange yo pantu yalepita pa bulalo, motoka yalifina, yalaisaswelula fye umuku umo na motoka yaye, ifyo fine na bantu bafwila no mu. Twalifimonapo. Mwilaangala ku menshi ba mwana mayo. Ku mukushi na muko mukwai kulya ku Chalata, mukwai tulelombako bane mwe baba ku social cash transfer, abantu bailishanya kulya ku Chalata ukutila abengi tabalepoka indalama, amashina yaba mu makompyuta ya balya ababemininako. Waya mukulembesha Lesa walilemana taumona lya waya mukulembesha wasenda uwakukwiminako eyo baingisha mu computer umwine wa ndalama tashileingila ici mukwai nacileta ubulanda eco nabapunda mutule ba social cash transfer lembululeni bwino abantu mubike mu ma computer pantu ubuteko. Bwapeela abalanda isho ndalama te batuntulu iyo, abaliko na bakapafu bwino no kupema bwino bwino, baleya na mu kutimbe nshinde, ebo balelya kabili ne ndalama abalanda belalya. Awe taciweme. Bombesheni ba mwana makusosha uko, mukanshimikileko ilyashi ifyo mwalaensha na bantu besu aba ku Chalata kulya. Muno Lusaka mukwai kulya ku Chawama Township kwaponeke umupamba uko basakala baikete akamwana ka kufyalwa imyaka 5. Aba bana twilasha icisheshe washa iyo kanshe pantu mukwai alashala emona ku munankwe. Banyina ndebona baile balefwa utwakulya twakuposa pa lwimbo elo bashile na kanankwe aka myaka 11. Kalabikilwa mukwai mukutamba TV aka ka myaka 5 kufuma efyo kaluba efyo kalubile pa nshiku 8. Kanshi balikasenda mu ciyanda icishapwa kuli basakala no kuyamba ukulungana nako akana akanono. Icacitike ilyo bailelembesha ku kapokola, abantu batendeka ukufwaya. Kanshi nakulu bantu wikala mupepi fye ekumona kalelengela pa windo. Ekwita abantu na bakapokola ba ku Chawama kulya na kwa Misie kuyako kuyasanga mukwai ka kaputula ka mwana kali ifi akafunga mafyafya elo nomba na ginger mwibotolo ili nefi. Akamwana kalilela ku nsala mukwai na mukukacusha kuli basakala pa nshiku 8. Ekasenda ku chipatala na kuyamona icikopi ati ni aka kene. Fino tulanda balekondapa mu chipatala tetulumbule amashina pano ndi pamwela no kusunga inkama sha bana abanono. Fino ndelanda mwilasha abana icishesheshe mukasobula fye ikalu mu Lusaka mwalyafya no kumishi fye tekwesha nga kakonka fye akamusebo ekwekuya ninshi capwa kaluba. Muno Lusaka mwine mukwai kulya kuli Ibala South nako mukwai balikatako shikulu bantu panuma yakupanga indalama isha bufi 1500 ishalefwa ukuti ati ese abikeko akalingalinga kuba ama Airtel money oku yo abikapo 100 kanshi Balishishiba abaice balibafunda. Mwe babombela pa Airtel Money twatotela pa kulafunda mwe kabungwe pa kufunda aba bana balelusa nga nshi indalama no kubakakilapo bambi balebakaka ati nawiba fye. Kanshi alilwishiba efyo aitile bakapokola e kwisanya muno wisakala fino ndelanda alenwena amenshi ku ciku. Lya mposa mukwai na kulya ku lubingu uko mukwai baiketeko shikulu mulumendo umo nao ali apanga indalama mulya mukopo abantu baleti ali na citalanka ca ma 100 kwacha. Ubushiku bumo ailetwala pali shimakwebo umo, ubushiku bumbi atwala pali namakwebo na bumbi, mpaka baikata bamutwala mu kayana ka kapokola. Tulekonka ili lyashi ukumona bakapokola mwalabomba shani pali ili lyashi lya uyu mulumendo uuletele indalama isha bufi mu lubingu. Muleba careful, mwasambilisha na bantu ukumona bushe ulupya lwa bufi lumoneka shani. Talwakwata kalya akamulaini akabeka pa kati, tapaba iyo pantu balafilwa ukubikapo. Elo nanga mwalufikina mwalufikina lulafuutika bwangu bwangu, talololoka ngo lupya lwa cishinka awe. Ku bakwata yalya mukwai ama fluorescent tubes nangu ama, amalaiti ayaba aya pepo yalya, nga mwabikako ulupiya lwa cine no, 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 no lwa bufi fyalipusana ukumoneka, mukamona fye ati, oh, ulupiya lwa cine ni ulu, ulwa bufi ni ulu. Kanshi mwe bamatuka muleshita yalya amalaiti aya pepo, mwabika mwisamba, mwatini, mwalilibika fye mulya mwine, ilyo mwapoka indala ulupiya lwa ifyo mwaluteyako, mwamona, mukamona ubupusano bwaba pa lwa bufi no lwa cine, konaula mukwai icalo. Eca mposa mukwai nakula kukitwa kuli bayama batwafwane nabo mukwai balantumina kwe lyashi pa 0975 10 83 37, 0975 10 83 37, 0975 10 83 37. Aba bashikulu baliyafwa umulumendo nabo uo baibile mpumpumpu onda ati aile alekungula kanyense kukamushika mwefi mupepi na kulya komo kambo efyo bamusendele mu mpanga tuli atukungule napo nga cali shani e kumubeleleka bamunwensha polokiyo akolwa bamwibila mukwai na kanyinse abwelele mukwai pamakasa bamwibila ne ndalama kumo bamusenda kwa abaluse bamuleta mukwai mulya mumufulila napo nga ni mumokambo e kwisa afika alembesha alembesha esho okumfwa ebele tapali calacitika kanje shefe bayama batwafwane tumone ifyo bengangafwa e kutuma mukwai pa 0975 108337, 0975 108337. Kanshi kwisalondola tyo kwena mune balyashika mu cibili ca mala sha mpumpumpu obe na cine cine kubalondola efyo bailelondola ndemona balefwa ukuti batwale uwaibile ondo kukapokola twalamona fikacitika muno Lusaka. Mukwai kula kwa kanyama nako shikulu bantu alipayo umwina mwakwe panuma yakulwa nankwe ilyo alemutunganya ukutila iyo iwe ulacita ubupulumushi ukumulonda mukwai pa bwanakashi tumone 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 mpaka fyatendeka ukulwa. Kanshi abana baleumfwa wa 11 na 13 years, umwana wa 13 aumfwa kwatalala ekuyako kuyasangana kulwa nafenta iyo banoko abata bali bwino limbi bali ifyo banwene efyo bapingile mukwai nayo mayo kubomfya na balupwa batwala mukwai na ku UTH no kuyalonga umocha likwabula ukuya balupwa wa mwanakashi pano babushiku mwe kwisala nde nombele kwali chilo abane kulondolola ekumwita ishikulu bantu iwe lilyashi liti chani yo mukwai twaliwa na twalilwako efyo baikete fino ndelanda balamupela umulandu wa kwipaya umuntu nangu murder ukwabula ukufilwa nangu fye cimo. Kanshi fino ndelanda kuli ubwafya ubukalamba nga nshi takwaba umo wapama ifi wakusenda umwana wa bene watwala na kumochari ukwabula no mwenso. Lyashi mukwai lya kuti nga waumfwa waumfwa mukwai no bulanda. Ku Solwezi mukwai kulya ku Zambia Township mukwai nako balipayako umuntu ku bantu abengi. Ilyo mukwai aibile fye 20 kwacha ku waonda. Ati fye cali uwaonda aile aleikifya fine bapitamo ifyo awile na onda. Uyu muntu kuyaiba na 20 kwacha amusompo napo nga cali shani efyo abutwike. Kanshi uwaonda alemone kupunda mwe bantu umuntu kabolala. Efyo abantu baile no kwikata bauma papakosa papanaka ukulibula ukulibonda ukutwa ukunaya mpaka chanaika. Awe chumi uye kwisa mwishiba bambi yo wa mu messenger compound efyo baimishe batwala kulya ku chipatala ati awe kwena alepela buleuluka umunensu uyu. Fino ndelanda aliya kwa tata na uno tulepema tetulanda ifingi. Kulya kulwansha mukwai kulya ku Chibote kulya uko basungila abakote ku Chibote Old People's Home. Ndemona ni ba, ba Katolika lukuta lwa Katolika luba sister abeta ati ama nuns e basunga abakote kulya. Kwaponeke umupambo uko baikete ing'anga shibili sha bufi isho mukwai shaile ipashi ku lubantu kumukonka fye mwine basungila abakote. Ati efyo cali shaile ya mulya shasanga umwine amolu yalifimba. Yoo leka tukukomauleko imiti ushikula ntu wa myaka 67 kukomeko imiti pakuti ati umfwe bwino. Panuma kumukomaula fye imiti fye imulope kwamba okulasasala nge nkoko baipaya. Elo nomba usunga bala batila ba caretaker ilya aile fika kulya alonda bonse mu marumu bali fye bwino kuya mona muli ulya muli umulopa waso ncinshi ati yo ing'anga isha nkoma umuti imbi yo ile ye ekuwikata efya butwile pa kapokola bayanuna ba sister ekwimya na bashikulu bantu abo kubatwala ku hospital ubushiku fye bumo bwine baya mukwai na kwa tata fino ndelanda bashing'anga aba babili ba bufi bali banyamuna mukwai fino tulanda nacikosa no kukosa. Camposa mukwai nomba ku fyalo fya bene kulya ku Haiti basakala balima apafita icakuti ntile nati ku mpanta balile ku mpanta kulya kusamfya kwali ufwa shikulu bantu umo nao uyo mukwai nao uwali na bena mwakwe balefwa ukwabuka ulwapula ukuya mwishilya no mwana ilyo baleya mukwai mwaisha lwalipasa nomba ulwapula ukuyafika palya akabwato kuibila abantu inkafinishi nabaya kumabala nabasenda baishako ukuyambashika iceshuko alikwanisha ukwikata abakashi abekata Baikata na kuli baketi, imbeketi iyacilikwapo napo nga finshi fyalimo, napo nga menshi, no mwana mu numa bakashibila fine ukubekatilila. Nomba umo ali naikata abantu babili ne mbeketi emo alepunda pa kuti aba mwato bafike. Kwena bakwanisha abakashi bababula no mwana, ena alele fye aibile no kuya ekuya ekuya. Fino ndelanda na o alifwa. Lyashi ilyabipa. Ala amato yesu nayo limo yalicepesha nga lwaisula kuti waumfwa abantu ubulanda nga baleya nababikamo inkuni abana mulya mwine. Kanshi ukuloba kuloba fye bonse pantu nga mwaibila nici umulumendo mukali alipususha nabakashi ena. Ku Haiti ifipondo fyalima basakala ukuti ati ubuteko afumepo minister uyo nashani kapo nga ni prime minister. Fino ndelanda kulya akantu kulya ku Haiti taciweme nangu panono teti ushe filetika. Ku ba Putin kulya ku, ku Russia ati baliwina balibasalwa mukwai nakabili nga bakateka. Nomba nabakonkanyapo ukulakanda umunabo ku Ukraine, fino ndanda babombe minshi nge yakuti niso tambe teti ushe nefilecitika. Ku Kenya, kateka wa mupila alifwa panuma yakufuma ku America uko aingila nga security ku UN, ndemona alileka umupila. Kanji endosha bamayo nabafwa ku mushi. Afika fye na mu Kenya bwino bwino pakuya ku mushi, uyo aisa apona muli motoka no kuiposa panshi, bamunyantaulapo na kuli ba motoka bambi bamupitapo efyo afwile, baile pamo na banyina. Lyashi lya bulanda ku Ukraine. Nako fino ndelanda mukwai nabatimba imishi nga mwe baletamba pa fitunshi teti mulonde pa bali ba bibishi na bambi kuti waumfwa mukwai no bulanda tatishibikwe ne cilecitika. Ku Vietnam mukwai nako kateka wa Vietnam Vo Van Thong aleka mukwai bukateka panuma ya mwaka fye umo panuma ya kumutunganya ku party yakwe ati yo mune uli no bufufuntungu na mafisakanwa afumapo efyo afumine panuma ya mwaka umo ewali kateka umwaice wa myaka 53. Umunankwe uwafuminepo uwakonkelepo aikelepo imyaka ibili nao bebele fumapo taulebomba bwino fino ndelanda abana insuku baleconcomeka bena tabaseka tabakwata inshita yakucena kanshi ni so tambe tetwishibe ifilecitika muli ici calo mukwai pali bamashini pacibo mwaice wandi mulenga nkonde mukwai nene congo kamfwa cipwa ilebo lya petungi na cimama lusudaka na cimesi tembo pakuti twende pole pole kumona kuti ati fintu fyaenda mukwai busaka busungu tukabwela mukwai tuleti fye twapita ifwe twaya.